Maumay hapun kaniyu katan. Good afternoon. Ano, magandang hapon ba? Luzon, Visayas, Mindanao. Mga guys. Mga lods. Mangin hulay ini. Pangulan di kamu. Mga lods. Kulang na isab in amun biya'. Usa sin kami adlaw yan. Pasalan sin na. Sabi asin sambat ku mangin hula. Ulan. Na story nila in amun biya' sual pagkansiya. Mga lods. Na sayu ka utu'. Bang kaw hisiyu. Sa' di' isab di' ku kakilahan in ngan mu sa'. Pag kamu nabichara kaku' in amun sual pagkansiya na bini, pahatiun ta kaw sin magkansiya. Malugay na aku nagparagan mutul. Tahun na ini itung. Sa' wayruun na natipun ku. Narihilan ta kaw tip, sin magkansiya bang biya' diin. Ha? In marayaw magkansiya. Ha? Habay. Habay, in marayaw magkansiya. Sayu kaw. Ini, dihilan ta kaw tuud amun biya'. Hambuuk pangadjian. Ha? Idol? Malisu ba aku hambuuk kusug yan, yan aku sin, di' ku na aku mayat magkansiya. Di' ku na aku mayat magkansiya. Pahatihun ta kaw. Pasayuhun ta kaw bang biya' diin magkansiya. Ini karayaw ini kaymu. Pasalan nahinang ku ini. Ha? Magkansiya kaw. Habay malingkat magkansiya. Bukun ini sin, sa' kansiya, in pag-istorya. Magkansiya kaw habay. Ha? Malingkat magkansiyahan bang biya' tu mangin hula. Mahaggut. Ha? Pag-abut 9 bulan, maghalbis kaw. Undu in kansiya mu. Tumtuma. Yan in marayaw kansiya. Hambuuk taymanghud. Pagka nabichara mu kaku' in pagkansiya, tahun na aku nag-drive, way aku nakapagkansiya. Sa' habay nakapagkansiya aku. Duwa na. In nahalbis ku. Magsukul. Wassalamu alaykum warahmatullah. Bang man na mura-murahan hidayatan kitaniyu sin hambuuk nagpapanjari. Panjang umur, kusug ibangkasay kitaniyu katan. Amin. Shout out ha manga driver tricycles. Ha? Amu manga nagtutuyu'. Okay, okay, okay. Misan mangiin hula. Nagkakabuhianan marayaw. Shout out. Manga followers, thank you. Ha pag-support sin amun biya' vlog sin manga tricycles vloggers. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Team Langak 47447, and our Facebook page, Drivers Vloggers, and like also our TikTok. Magsukul. Wayruun sa nagpadlo yan, wayruun. Kalupahan ku. Kaya na aku si Michelong. I love you, mga lods. I love you.